Khorsing Terang flyover kanghang lap aphuthak KSA pen puthot selam pame nangji pusi kehang. Karbi Student Association atum pen nonlom Khorsing Terang flyover along. Patumi kanghang lap ajok pinang on social media chatai along chethang pluplo. Lapen KSA pen tami langchari dam pen thekdam longlo. Laso puthak KSA asong pen ladak inut anupam sangma si contractor pusi chini ponlo. Lapen laso flyover kilometer sido Ladak kror tangka lapuson ki theklong ki pheri me melo. Lasi puthot bangso flyover kahing nodim selam paminangji puta kehang padopon. Lapu KSA asong pen RTI alo jokpen kona tangka kapanong ma lapen selam pami me pute kebang journey. Akang tui angdeng chisong padoponji puta KSA District Committee Klembang Jonason be aro arimchun bang Samsoningti, Klembang, Mohesteron, Jemijel Terang, atum Perangkiang Nopen, Ningjepon. News Text Report, B News 7. April 12 ni nili tum kar bilo charlie song men ke dakewang nang ko kalam ke nang li tum ta social media la pen ka to ko beta theklong ta thekbo la pen nili tum mat stam nili make kini pen same theklong lo non la BJP सरकार तुम के क्लेम के चौकचे के दाम करप्शन के क्लेम नीली में खिनी पे थेगलोंग लो लासो फ्लाईओवर के दाम तांग तारीख क्रे सी गांगपू मार्च चिक्लो जॉन वेलांग चिक्लो योनांग बोंसी फॉइनी ने फॉइ थम नारवे कियांग पेन सी चिंगहांग डाक देलो लगे सोकार बिंगोंग रता लगे थेगलोंग लो कादो कविस्ता में लगे चीनी लो लासी नि तुम पिनी के वांग बंगला लो लदाका कॉन्ट्रैक्टर अमेन अनुपम शर्मा पुआबांगपू कोमाने सब कॉन्ट्रैक्टर आर्लेंगा थे कोमाने kapre ka muni do thek same contractor ve anupam sharma ladak 200 ko ane 200 abat akrora tangka pen ka semar laso Khorsing Terang flyover cheklo yanang bong kanghang dak abangke isi phamason busini li jong tung ladak adi gang sam penang amuni tum karbing longara tum wang pen ningche parong pen ladak photo video kachen kachituli kadok kawel hai ladak theklong nili tum sitame ladak phamalong sike do pateng api porma bole inghang dak delo lake pinitong ki klop pone pen aptong ki klop pone thang puthek thepin ladak muni da pranen chelar thodang deng sido koklo la penili jongjong ga chini bang ke la development ma kamwan lo bolote la claim oi tutia bang in ton nangji tuliram hang stame alang tum election aphan election ki pathua men pen election aprang ing pulong nangji pu ladak Khorsing Terang flyover la pen ke difu cancer hospital la pen DC office la long komo pharma lang limiting ke pha nili thekong lo cancer hospital along hala dakalangli CM Hemonto Biswa Sharma alangli phan ribon pangti long nangji pu sala so dalang lekenin je laso ajok hithi ruya prangang bong ajonar lo claim pe oi pe ai chok che claim lo pini arizala bangke memedet khangjang lo inghang dak delo lancho takalilang angko la video kisiman la nangle tum social media long ka theklong a jok la tum ka theklong ben ka theklong a jok la tum ke patui phan bori si patumi puting bang pe pla pe nile tum theklong lo la kenangle tum le dam tanang tum pherang ke tum dam stame la kenangle tum thekam long ko la si lason ke chokche सरकार नॉन के दोबम सरकार तो लासन अकेनांग सरकार चिंपुर के वाना बांगले तुम चोरोलो कार्बिल लो चरले असों पेना बांगस्ता में सीता में लासन करप्शन बांग के इंतो नंगजी चौक चे लासन के पमांगु नंग ने राधा भान अफार लो चोजोर नंग ने पुसी ने ले तुम जोंगजी लापेन ला अनुपम शर्मा बोबांग कु लासो फ्लाईओवर स्तामे पुथत चे सेमार टू पे मिनंगजी लापेन चे सेमार मे पोलोतांग ते डिपार्टमेंट हम दादाई चे नंगजी अलांग तुम अथे alang letum department la tum stame la so kelang cari ke alang letum are deng sito alang letum kelang inspection pe mi joglo la sinire tum la so puthang ne letum puli details of panel tum RTI stame jogji RTI ek ateng men letum la so flyover kuson si ke chok che man letum la an so se no ne letum retarlip thui la pen ang song kes ka chidan yang deng man stame letum damji bus ne letum chisik dolo si mopen alang di pulau la ke non ke pridak nang pada chok chile la si la ka cinghang kadok abe ke la da ke repair thu pe minang ko isi mesen pe la lo kali pulote ahok la alang di ninge lo da ke ko an gari ke thi si ba la pen ke ili tum ke isi ke kar bia khai pen dang lok rejam la dak town ke du tum pen or kar beng long pen dak bang se video se selami la pen ke photo la hai CNG ke riksang bong se do munit tum kopia ko tongki sum bone la si militum karbilo chari asong man stami ladak isi komasya in charge ma alang ilang pemesi la
kacing hang abang ke kosan la pithe tu pamena po busini lin pen chuni lo la pen ke isi non lom kado ka beta chini la injar kapa la bang ke amen kosan ne la chilon ne nang na la lo la si la solar ke isi ke kopi lo ho jarkan pi pusami tum Facebook no hada muni tum bang ke the kachini kan ke tok do la pen ke donjar la pen ke jarkan pi tang ho lahai le ilitum earphone pusante kosan ne ni lita chini la pugali same la injar kap bang majok de clarification pi ba ha la me chok lo ne chok chini la bang lo ni ni nang ke la chinghang dak abang ke la ke repair vek nang po la ke ni sen pen claim tu nang po lale ke ni tum la ke akang tu yang dengan ta claim nang ko kompen alang li pulo RTI same ni tum hang po la pen ke isi la ke le dak ni dharna do nei ta do ret po la ke inut vet la pule kado kabe isum ni la kado kado we da sung plangi mo la pen therak me meji ini tum kar biang long la flyover ke 1 kilometer do lada thedung asal si muni tum nang la khapon lo lada ka si pene accident pen pene muni tum prandam jui pene areng sudak beta la ke si therak me yang ke si muni yang da la si la ke repair pa me la pen tum lang cari po mi nane ki rat pacet la hai do pe ni tum da lang cari po la pen kar biang long rat kami social media lang den pacet hang kami nan